Ơ adơi amai adơi gơ̆ng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Noel yơh hrơi Yêsu Khua tơkeng rai. Ƀing ta mơak hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan Pô Mơyang, črăn 1 mơ̆ng klŭng 1 truh pơ 18. Phŭn blung Hiăp dŏ laih, hăng Hiăp dŏ tŏm Khua Yang Adai, hăng Hiăp yơh Khua Yang Adai. Ñu dŏ laih lơ̆m phŭn tŏm Khua Yang Adai. Abih tih jing laih mơ̆ng Ñu, hăng ƀu hmâo Ñu, ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt jing ôh. Amăng Ñu jing tơlơi hiăp, hăng tơlơi hơdip, jing bơngač kơ mơnuih mơnam, hăng bơngač pơčrang amăng gơnam, hăng gơnam ƀu pơhluh bơngač ôh. Hmâo sa čô mơnuih mơ̆ng Khua Yang Adai pơđar rai, anăn ñu Yôhan. Ñu rai laih yua kơ bruă ngă gơ̆ng, ngă gơ̆ng kơ bơngač, kiăng kơ abih bang mơnuih đaŏ gưt yua mơ̆ng ñu. Ñu ƀu djơ̆ bơngač ôh, biă dah ngă gơ̆ng kơ bơngač. Bơngač biă pơčrang abih bang mơnuih rai ƀơi lŏn tơnah. Ñu dŏ ƀơi lŏn tơnah, hăng lŏn tơnah jing laih mơ̆ng Ñu. Samơ̆ lŏn tơnah ƀu thâo Ñu ôh. Ñu rai laih pơ sang Ñu, samơ̆ ƀing sang anŏ ƀu čơkă Ñu ôh. Biă dah abih ƀing pô čơkă laih Ñu, Ñu brơi laih kơ gơñu tơlơi tui jing ană Khua Yang Adai. Či lĕ kơ ƀing pô đaŏ gưt kơ anăn Ñu. Gơñu ƀu jing ôh mơ̆ng drah kơtăk, ƀu djơ̆ mơ̆ng čơđeh asar kiăng, ƀu djơ̆ lơi mơ̆ng đah rơkơi kiăng, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai. Hăng Hiăp jing laih mơnuih čơđeh asar, hăng Ñu dŏ laih tŏm gơmơi. Gơmơi ƀuh laih kơdrưh kơang Ñu, kơdrưh kơang Ană kơnong ha čô mơ̆ng Ama, bă kơ bưng hiam hăng tơlơi sĭt. Yôhan ngă gơ̆ng kơ Ñu hăng ur laĭ: Anai Pô kâo laĭ laih, Pô rai tơdơi kơ kâo, jing hlâo kơ kâo, kơyua dah Ñu dŏ laih hlâo kơ kâo. Yua kơ mơ̆ng Ñu čơnăp bă plai, abih ƀing ta čơkă laih bưng anai truh pơ bưng anŭn. Yua kơ tơlơi phiăn brơi laih mơ̆ng Môsê, bưng hiam hăng tơlơi sĭt jing mơ̆ng Yêsu Kristô. Ƀu hmâo hlơi ƀơi ƀuh laih Khua Yang Adai, Ană kơnong sa čô Pô dŏ ƀơi tơda Ama, Ñu kah pơrơđah brơi. Ơ adơi amai adơi kiăng khăp. Mơak hrơi Noel abih bang ƀing ta. Mơak biă mă hăng prŏng prin brơi kơ ƀing ta yơh hrơi anai hrơi Noel, či lĕ hrơi Yêsu Khua trŭn rai jing mơnuih. Hrơi anai ta hmâo bưng hiam Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ta. Hrơi anai ta pơmĭn bruă Yêsu Khua tơkeng rai, amăng brơi kơ ta thâo tui gưt kơjăp hăng kiăng khăp kơtang. Hiăp ơi Yôhan ngă gơ̆ng brơi kơ ta hrơi anai. Ñu čih laih: Yêsu Khua jing Pô Hiăp Khua Yang Adai. Truh hrơi Ñu trŭn rai, Ñu čơkă tŭ čơđeh asar, hăng Ñu tơkeng rai. Ñu jing mơnuih biă amăng lŏn tơnah anai, tơma Ñu pơtlaih ƀing ta. Yêsu Khua Ñu Pô Hiăp Khua Yang Adai biă, Ñu jing laih mơnuih amăng tian amĭ Maria, amăng brơi kơ ta hmâo bưng pơtlaih. Anŭn yơh Yêsu Khua tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai, mơyŭn mơak biă mă brơi kơ ta hmâo bưng pơtlaih brơi kơ ƀing pô đaŏ gưt kơ Ñu. Anŭn yơh Yêsu Khua tơkeng rai amăng kơdrưh Khua Jua Adai. Ƀu kiăng mơ̆ng mơnuih ôh, samơ̆ mơ̆ng Jua Adai tơkeng rai. Amĭ Maria ñu luă gŭ tŭ hiăp Khua Yang Adai mơ̆ng blung, ñu gem laih Yêsu Khua hăng tơkeng rai Pô pơtlaih kơ lŏn tơnah. Anŭn yơh hrơi anai ta mơak mơai biă mă, Ta pơmĭn bruă Khua Yang Adai ling lang biă, jing lĕ amăng lŏn tơnah anai. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta tui gưt nanao. Čơkă Yêsu Khua jing Pô pơtlaih ƀing ta, jing Khua ta. Ba ta truh pơ tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh hrơi anai ta mơak biă mă, ană mơnuih ƀing ta ƀuh laih bơngač, ƀuh laih bơng pơtlaih. Khua Yang Adai pơtlaih ƀing pô tui gưt kơ Ñu amăng Pô Kristô. Ta kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap, kơ ta hmâo pran gưt kơjăp, hăng thâo kiăng khăp kơ Yêsu Khua. Ta hmâo Yêsu Khua jing Pô pơtlaih lŏn tơnah. Dŏ nanao amăng pran jua ta, tơlơi hơdip ta, ta hmâo Ñu ngă brơi kơ ta jing ană biă, ană bơngač, ană Khua Yang Adai. Bơni Yêsu Khua abih pran jua ta.